Aajuna nikorfaqatigivara assammik arsartartut kattuffianniit AIK-minngaanniit, Aputsiaq Jonathansen. Ulloq aappassaat aallartippoq. Unammisaqattaarnerit eqqarsaatigalugit, ulloq siulleq ilissi qanoq nalilerpisiuk? Ulloq siulleq aallartilluarpoq assut. Ukua ingammik kampi kingulleq isiginnaartoqarluarlunilu aammalu kampi pissanganartumik aallartilluni nuannersumik. Arnani aamma ukua akulerit NÛK-rlu aamma unamminera nuannersorujussuuvoq, imminut angusaqattaallutik pileraluarput, taamaattumik aamma pissanganarsimalluni inissinniunnermini aalajangiisooratarsinnaammat. Aamma nuannersorujussuarmik aallartippoq taavalu isiginnaariaqarluarnera aamma nuannertorujussuulluni. Iligiit taama imminnut sungiusaqatigiinnikuunngikkaluarlutik kisiannimi SAK-rmiorpaaluupput, taamaakkaluartoq tamakkerlutik piffissaq sivikitsuinnaq sungiusaqatigiinnikuullutik taama takutitsinerat qanoq ilissi nalilerpisiuk? Soorunami nuannersorujussuarmik isiginnaarlugu aamma håndboldertariaaseqareeramik, håndbold ukiorpassuit ukua amerlanerit sungiusaqatigiilluta unammisartooqatigiinnikuupput. Taavalu aamma minnerunngitsumik ukua ippassaq forsvarimi aqutsilluartoq Arnannguaq, taavalu aamma ilagisaat misilittagaqarluartoq Panuk P. Grønvold aamma malunnaataasorujussuupput uku arsarnerannut ingerlatseqataalluarami. Tassa timersoqatigiiffiup Nuup isuata tungaanut arsartuat aamma nunanut allanut unammisartuni isersimaqqaartartunut ilaasoq, tassa Aviana Kaajammat unammersuarnerit sioqqutilaarlugit tassa Nissumiut ajutoornini pissutigalugu peqataasinnaajunnaartoq. Unamminermi tulliuttuni Nuup qanormita malugitigissavaa? Malugissaqaat assut, aamma baanimi isumaqarluartartuugami. Taavalu aamma maannakkut qanoq ukiut kingulliit aamma holdimut malunniuterujussuusarluni. Soorunami amigaatigisorujussuussavaat, taavalu aamma kingullertigut takuarput illoqarfimmut unammisaqattaarnermi qanoq NÛK-mut pingaaruteqartiginersoq, straffit tigoqqartarlugit, forsvar assersuinermilu aammalu saassussinermi isumalerujussuuvoq NÛK-mut, amigaatigeqaat. Tassa unammersaqattaarnerit aallartipput, siullermik arnat siulliuteriarutsigit misilittagartoortaqarput, kisianni aamma maluginiarnarpoq 20 ataallugu ukiullit arlallit soorluuna saqqummeriartulersut. Qujanartumik. Nuannerporlu taanna takullugu inuusuttorpassuanngorsimasut aamma pikkoreqisut siunissamut isumalluarnartoq. Håndboldi inissisimanera arnani aamma minnerunngitsumik. Qularnanngitsumik takusarnikuusugut ukiut kingulliit angutit nuisasorujussuunikuupput aammami nunanut allanut unammisartugut liigani aamma unammisartut malinnaaffiginngatsiarnikuugatsigit. Maannakkullu qujanartumik aamma soorlu Lykkekkut liigani massakkut aamma arsartut. Taavalu aamma maannakkut inuusuttorpassuit piukkunnaatillit arnat nueqartut nuannersorujussuuvoq takusinnaallugu angutaannaanngitsoq ingerlasoq aamma arnat ingerlasut. Kisianni taamaakkaluartoq tassa Iligiit katersat taakku ilanngussimanngitsuuppata arnat unammersuarnerat pisartatigoortunngorsimasinnaanngikkaluarami. Taamaattoq suliniutit aallartippasi assammik arsartarnerup soqutigineqarnerata alliartornissaa siunertaralugu, qanoq taanna qaqugu sunniukkiartulissagunarpa? Soorunami ullormi ulloq ataasiinnaanngilaq sunniunnissaa, ukiorpassuusinnaapput. Ukua meeqqat qanoq håndbold naqqani aallartillugu meeqqat annerusumik inuusuttullu samminerussavagut taava siunissamut qulakkeerumallugu håndboldi ilumut piujuaannassasoq aammalu siuariartuinnassasoq. Taamaattumik qilanaarnarpoq ukiut tulliit takussallugit qanoq ingerlanersugut. Uaniinnginnami aappaagu suna tamarmi aaqqereersimassaaq. Uaniiganilu aamma aappaagu VM-ertuaannalissaagut. Kisianni ukiut immaqa periarfissalertigut minnerpaamik ukiut tallimalluunniit qulilluunniit takugutsigu håndboldi qanoq ineriartortigissanersoq. Angutit qiviariarutsigit tassa timersoqatigiit assammik arsartartut kattuffianninngaanniit aalajangiunneqarpoq inuusuttut U20-t nunanut allanut unammisartoqalissasut. Uku Iligiit immaqa imaassinnaavoq qujaminnanniinnarnut angutinngikkaluartut, kisianni taamaattoq 20 ataallugit ukiulippassuupput. Immaqa nunanut allanut unammisartut sungiusaasuata maluginiarsinnaasai. Uku iligiit taama inuusutsigisut pissartanngorniunnermi peqataaneq qanoq atorsinnaavaat? Atorfissaqartingaatsiarpat. Oqaannaraanni massakkut tassa testertipput isaasulerlugu qanoruna sakkortutigisumik arsartariaaseqartugut inersimasuni. Aamma soorunami makkununnga nunanut allanut unammiartussagunik piareersaaterujorujussuartut una atorsinnaavaat timikkut. Soorunami ukunani inuusuttunut unammisaqattaaqqammerput inuusuttut. Kisianni una malugisaraqaramikku aamma qanoruna, qanoq qallunaatut taallugu seriøsimik tigusariaqarput suli qaffasinnerusumik håndboldissagutta. Takusinnaavarpullu aamma misilitsingaatsiarput. Maannakkullu takusinnaassagut aamma akisussaaffimmi tigusorpassuit nuannersorujussuit inuusuttut takullugit inersimasunikkaluarlutik sapiunnatik sassarnerat. Tassa aamma ukiut arlallit kingulliit nunanut allanut unammisartoqarnermi sungiusaasuninngaanniit erseqqissaatigineqartuartoq timikkut nukkassarneq, timikkut nukkassarneq qasseerlugu uterneqarnikuugaluarnerpoq. Taanna immaqa aamma malugingaatsiassavagut uku inuusuttut. Assorujussuaq, soorlu aamma uagut inuusuttunut sungiusaasartugut taanna uteqattaartuarparput. Qujanartumillu maannakkut aamma inersimasunik takusinnaalissavaat aamma malugisinnaalissavaat ilumut timikkut nukkissartariaqarlutik qanoq pingaaruteqartiginersut. Aamma immaqa maannakkut inersimasunik aamma allaalaarpoq aamma qamuuna eqqarsartariaatsikkut aamma piareersarsimanissaa pingaaruteqarluinnarmik. Aputsiaq, qujanaq taama naligisinnaagavit unammersuartitsilluarisilu. Ja, qujanaq. Tassalu maannakkut unammisussat sassareermata mumereernermi qanoq arsaatilersaarnersut naisilaassuut Andreas Lorentzen 16-21 muminnermi. Mumereernermi minutsit kingulliit qanoq atulersaarpisi? Tassa aatsaannguaq takuarput eqqissiivilluta arriitsunnguamik saassuserioriarluta taava immaqa isumaqatigiissutigut atorniaraangatsigit løbebanegut atorlugit ingerlaannaq måleriarnata taakku taamatut ingerlaterujoorutsigit malinnaarujoorsinnaavoq immaqa angujartorpallaanngikkaluartoq kisianni nuannisarluta taamatut unammigut tassa taamatut eqqarsarpugut. Team timeoutimik kingullermi eqqartorparsi 3-2-1. Aap. Assersuinermi misilissallugu. Aap. Qanoq nangissavisiuk? Taanna eqqarsaatigaluarpara kisianni massakkut arsartut ila ataaseq ajoquserami inuusuttut tassami ajoqusinngilaat kisianni annerami. Taava misilikkusukkaluarakku kisianni oqarami nammineq misilikkusuppallaarnagit forsvarimi. Taava uagut oqimaannerulaartut tunuaniittussagatta oqimaannerulaartuinnannguarta. Unammilluarisi. Qujan. Taavalu aamma Aqissiarmiut naliliitilaariarutsigit. Akutaana Kreutzmann, tassa muminnermi 21-16. Minutsit 30 kingulliit qanoq atulersaarpisigit? Forsvarerput iluatsinni arsarisariaqaratsigu 16-inik amerlavillaarsuarigatsigit. Taamaammat forsvari inissilluarniarsavarput. 21-aarnikuuvoq 30 minutsimut taamaammat taanna ajorinngilarput kisianni assersuinerput iluatsilaassavarput. Taava qanoq iluarsiissutissaq eqqartorpisiuk? Soorlu Florian ajornanngippallaartumik isertitsinerit taakkulu taavalu stregimut oqattaarpallaarnerit taakku matuniartussaassavagut. Taavalu immaqa silataaninngaanniit måleriartinnerulaarlugu. Tassa aamma malunnarpoq iligiit tamarmik aallartinnissaat siunertarinnguatsiarlugu amerlasuut muminnissaq sioqqullugu arsartippusi. Unamminerup tulliuttoq eqqarsaatigalugu taanna nukiit atorfissaqartingaatsiartussaassaassiuk taanna nangissavisiuk? Suu, tassa taamaaliorusaaginnassaagut aamma oqarnittut nukiit taakku atorniassagatsigit kisianni ingerlarujoorumaarpugut kisianni soorunami unammineq una ajugaaniarsarissavarput assut. Unammilluarisi. Qujanaq. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Aajukulu tassa aallarteqqipput immikkoortup aappaani. Aqissiaq qaqortunik kiatillit 21-aaqqallutik siuaqqasut. Assersuillutillu aallartipput. Iligiit tunngavertutaartunik kiatillit 16-aaqqallutik taakku kinguaqqalaarput. Immikkoortup aappaa uku oqaluussavit eqqartugaat qanoq iluatsitsigissanersoq pissanganarput, Noah. Suu aamma una 3-2-1 piunnaarlugu tulaallanniarnerat qanoq allannguitigissanersoq takussavarput. Kaaleeraq Pavia Lyberth Aqissiaminngaanneersoq siulliulluni mumereernermi isertitsisuuvoq. Suu aamma paasinarpoq Akutaani Kreutzmannip eqqartugaa muminnissaq sioqqullugu 16-eraarfigitinneq målerpassuupput. Ja. Pavia Lyberth. Lynge. Immikkoortup aappaani isertinnani siulleq isertippaa. Benny Abelsen. Aamma siorna arsarluaqattaaqisoq. René Abelsen Petersen. Joo, kissakkaangami aamma. Isertitsiffigiuminaatsorujussuusarami. Kisiannili taama isertitseriallaqqitsigisut iliuuseqarfigiuminaattassallugit qanorluunniit pikkoritsigigaluaraanni Anne Marie Kreutzmann isertitsivoq. Taamaasillutillu Aqissiarmiut 23-aarput. Aqissiap timersoqatigiiffittut oqaluttuarisaanerani Aqissiaq ataasiarluni nunatsinni pissartaanikuuvoq. 1986-imi Paamiuni pissartanngorniuttoqarmat Maniitsormiut marloriaammik pissartanngortitsimmata Kaassassuup arnartaa pissartanngortut. Angutimmaarikkut Søren Kreutzmannikkut ataataat. Suu. Takussavarput ukua Kreutzmann kinguaariit tulliisa taanna assammik arsartartuunerminni misigiumaarneraat. Pavia Lynge isertitseraluarpoq assanneqarlunili. Angutimmarik Kreutzmann isersimagaangami assut piareersimanermini takutitsisarpoq pingaartumik saassussinermi. Taanna pikkorinnerpaaffigigamiuk. Unitsikkuminaatsorujussuugami kisermaatissagaanni. Taamaammat aamma qularnanngivippoq tulliit uku nammineq aggersut ingerlanneqalerpata eqqaareerikkatit immaqa ikiorteqartuaannassaaq. Angutimmarik assersuisussaq. Ilimagisinnaavarput mumereernermi arsarnermi iligiit arsaq annaaniariaraat sukkasuumik saassusseriarnissaanut periarfissamik Aqissiarmiut ujartuipallattarumaartut. Una unammineq naammassippat unamminerit akunneqartussaapput, akunneqangaatsialaartussaapput. Tassa aliikkusersuisoqartussaagami. Iligiit isertitsipput. Pavia Lynge. Isertitseqqippoq. Tassa taanna assersuinermi imminnut qanippallaanngikkaanni inuk ataaseq ajornartorsiuleraangat ikiorneqarnissaa pisariaqartarami. Aqissiakkut uani imminnut ungasippallaartooramik. Atorluapallappaa Pavia Lynge. Tassa pissillaqqittorujussuanngorsimavoq Malik Rosing. Tassa utersaarnerani. Albert Alaufesen Lyberth. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Taakku uaartupilorujussuupput arsaq siulliuffiginngitsoolaaramikku. Aatsaannguaq aamma immaqa Aqissiakkut ajornartorsiutigilaarsinnaasaat takuarput. Taakku eqqartoraluarpaat kisianni suli iluarsiniagassaqarput. Niklas Andersen uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Ajornanngippallaamik isertitsiffigineqartarnerit taakku iluarsisariaqartut. Akutaanik Kreutzmannip eqqartoraluarpai, kisianni suli taama pisoqallattaarpoq. Aatsaannguaq taanna eqqaaniarlugu Aqissiap saamittaqannginni unamminerni ingammik aalajangiisunut immaqa amigaataat tamarmik silataaniittullu talerpiugamik. Aap. Arsarneq immaqa illuatungaaniippallaartuulaarsinnaasarami. Saamittaqannginneq pissutigalugu. Assorsuaq Pavia arsarluarpaa aamma ullumikkut ippassaq soorlu eqqaariikkatsigu aamma arsarluarnerpaatut toqqagaanikuuvoq unamminermi. Ippassaq unammisaqattaarnerit kingumut qinialaariarutsigit tassa Nagdlunguaq Iligiinnut angutini unammivoq. Tassa Nagdlunguarmiut 15-eraarput. Iligiit 16-eraartut. 35-eraarput. Aa, 35-eraartut. Taava tassa arnat. Taavalu GSS aamma Nuuk unammipput, GSS 33-aarluni Nuuk 19-eraartoq. Taava arnat unamminerat ataaseq ippassaq takuarput, aamma pissanganaqisaq. Nuuk aamma Iligiit. Målit marluinnarnik tassani Nuuk ajugaalluni. René Abelsen Petersen. Piareersimalluarpoq. Aamma ukiut pingasut isumatuma siorna ajornanngitsumik isertitassaralugu Andreas Lorentzen. Ila. Taamaappoq. Tassa assammik arsarneq unitsinnikuugaluaramiuk. Taamaattoq nunanut allanut unammisartuni. Taavalu aamma ukiorpaalukasinni peqatigiiffik peqataaffigisakkani GSS pingaarutilittut inissisimaffigisarlugu. Iligiit pingaarutilittut inissisimasoq alla Angutimmarik Kreutzmann uani unamminermi qulissaa isertitsivoq. Aqissiaq 28-aartillugu. Qasseriarnialeqaa. Andreas taanna eqqaasaa aamma muminnermi eqqissiviullutik saassussigaangamik ukua arpaffiit atorluarlugit ingerlasarniarlutik taanna malunnarpoq atorluartorujussuuaat aamma. Uanili arsaq katappaat. René Abelsen Petersen taanna pikkoriffigisaramiuk sassarterluartarami målinik sinaaninngaanniit ingammik titarnerullu killinganinngaanniit appakaakkaangata taanna måli immaqa oqarsinnaavugut tamaasa asserlugit taamaammat isertitsiffigiuminaatsippaat minutsini kingullerni. Titarneq qaangerlugu tummarsimasoqarsimammat Iligiit aajuna. Aamma rutinerpaa. Suu. Pavia Lynge qulingiluassaa uani unamminermi isertitsivoq. Maannamut takusinnaasagut malillugit Pavialu immaqa Angutimmarillu maannamut unammigallarput uani unamminermi unammilluarnerpaatut. Fritz Parsaq katattuulaaramiuk utersaarnerani iluatseqqingajalluinnaqqissaarpaa. Assersuinersi aamma allanngorteriasaaramikku. Aamma Timmer Kreutzmann aqqanilissaa. Kiisa titartuiffissaarutilerpugut. Taamaappoq. Arsarluartorujussuuvoq maannamut. 29-21. Måli 50 maannamut. Minutsit 42-ngajaat ingerlareerneranni amerlapput. Arpallaavillugu aamma. Tassa Pavia nammineq isaatitsinermi saniatigut. Isertitsissutaasut aamma tunniussillattaavoq Nikkulaannguaq Berthelsen uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Assut ukiut tulliuttut Pavia Lynge malinnaaffigissallugu pissanganarniarpoq taamatut ingerlaannassaguni maanna inersimasut unammersuarneranni taama aallartilluareertigaluni. Aamma. Isertitseqqillunilumi. Assut inuusuttunnguit inersimasunut peqataanerminni aallartilluartut. Takulluarnartarput. Kisianni aamma isersimatitaangaatsiarami takussavarput uuma unamminerup naammassiartornerani anersaartortinneqalaarnissani pisariaqartinneruleriartussaneraa. Angutimmarik tikeqqippaat immikkut paareqqilerlugu. Malik Rosing tallimassaa isertitsivoq. Tassani takuarput inissaqarnerulerneq angutimmarik paarinerani ingerlaannaq Maliup atorluaqqikkaa. Immanuel Lennert maanna Aqissiap måliani isersimavoq. Qaqutigoorpoq. Akuleriit ataatsit unamminerup ataatsip iluani pingasunik målimiittussamaateqartarnerat. Taamaappoq. Akutaani Kreutzmann mumereernermi siullermeerluni isertitsivoq, katillugu arfineq-pingajussaat. Taamaasilluni Aqissiaq 32-raarpoq. Maanna taama siuartigipput målit qulit iluat. Suu. Arfineq-marlunut nipajartaraluarami. Aamma team timeoutertoqarnissaa ilimanarsilerpoq. Ja. Arlaatigut immaqalu aamma anersaartulaarnissaq Akuleriit pisariaqartilissagamikku. Tassa Pavia Maasiit siuliaqqeriaannaq tunniullualaavikkaluarpaa, taakani uuma assip isigisatta ungataata-tungaani Malik Rosing Aqissiaminngaanneersoq qanivoq tusialluni. Assersuinermini aporunaramik immaqa seeqqumigut. Akuleriit taama isumalluutit ilagilluinnartigigaanni neriunniarta tamanna ulluni tulliuttuni akornutigivallaassanngikkaa. Periarfissarsiorput. Soorunami Nummer 39. Kaaleeraq Pavia Lyberth. Uani unamminermi. Isertitami aappaat isertippaa. Uani takuarput aamma René målimiittoq assut sassarteraluarpoq. Søren Kreutzmann. Anisitaassutigingajavippaa. Sakkortuallaamik ajattaramiuk. Ja. Arsaq tigummiunnaareeraa Andreas Lorentzen. Isertitsivoq. Angutimmarik aqqaneq-aappassaa. Aqissiaminngaanniit isertitsivoq. 34-aarput. Forward qaangaatsiarniarunarpaat. Aamma malunnarpoq suu. Uani atorluaramikku Aqissiarmiut assersuisut suli inissilluavinngitsut sukkasuumik arsaq aallartipallakkamikku. Periarfissarsiorput. Søren Kreutzmann. Uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Akuleriit målimiittuminnik taarsiipput. Maannakkut isersimatinneqalerpoq. Malik Reimer. Isertitsiffigineqarporli. Kaaleeraq Pavia Lyberthimit. Kaaleeqqap uani unamminermi isertitaasa pingajuat. Minutsit kingulliit kontrani isaatitseqattaarput. Minutsit kingulliit kontrami assut Aqissiarmiut isaatitseqattaarput. Minutsit 11 sinnilaarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Una unammineq naammassippat Nunatta Isiginnaartitsisarfianinngaanneersunik takutitseqartussaavoq. Andreas Lorentzen isertitsivoq. Assersuisut piareersimalluannginnerat atorluarlugu. Angutimmarik Kreutzmann maannakkut anisimagallarpoq. Maniitsormiut sumiuunerangassaanatik aajuku isersimarrapput Rosingit, Lyberthit, Kreutzmannit. Taamaappoq. Aajuna aamma Lyberthit ilaat. Albert Alaufesen Lyberth. Aqissiaq 37-aartillugu isertitsivoq. Minutsit 10 sinnilaannguarlugit amigaataapput. Miki Olsen Storch uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Qaffallavillugu aamma. Taanna tunniunnertalerlugu arriilisillugu takulaartariaqarparput. Aajuna. Unamminermi uani måliusariaqassaaq aat. Suu. Minutsit qulingiluat Sinnilaarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Søren Kreutzmann uani unamminermi tallimassaa isertitsivoq. Kikkanini atorluarlugu. Malinneqarami, malunnartumik sukkatsiallalaarami malinnittaa uniinnarpoq. Suu aamma arpaffimmini ingerlaarfiaq qiviaraanni malinnittup arpaffissaa asseriartorlugu arpakkami taamaasilluni taamatut arsariarneqarnissaminut aqqutissaq asseriartuutaa Søren Kreutzmann aatsaaginnaq arpakkami taamaasilluni malinnittaata unitsiinnarpaa. Målit 13-inngorput likingassutaasut, tassa aamma Nagdlunguaq målerpaalunnik ajugaavoq. Inuuteq Silassen Dahl isertitsivoq. Uani unamminermi anisimangaatsiallattaarpoq, kisianni ilimagisinnaavarput unamminerit pingaarutillit ingerlaleriarpata Inuuteq minutserpassuarnik isersimatinneqartarumaartoq. 4-2-mut aamma inisseqqipput. Inuuteq Silassen Dahl isertitseqqippoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. Anisimangaatsiarnikuugami arsarusussaqigami. Taamaappoq. Inuuteq Silassen Dahl tallimassaa isertitsivoq. Taamaasilluni måli 50 angulissaanut aamma periarfissaqarpoq. Uani minutsit kingulliit malunnarami annaajarpallaartoortaraat. Uanili iluatsippaat iligiit. Miki Olsen Stock uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Minutsit arfiniliinnartut unamminerup naammassinissaanut Aqissiaq maannakkut periarfissarsiorpoq. Eqqumaffigineruleqqavaat aamma. Ja, malunnarpoq. Pavia Lynge. Minutsini kingullerni malunnartorujussuuvoq. Ilisarnaallak. Ja. Andreas Lorentzen ilisarnaataasa ilagigamikku illuttut tummarsinnarluni qummut pissittarneq. Aamma qasseraassutiginikuunerpaat taanna. Nummer 8, Aqissiami. Ilasiaq Rosing. Isertitsimmat Aqissiaq 43-arpoq. Eqqarsaataa ajunngivikkaluarpoq. Ja. Angutimmarup takorlooreersimagamiuk. Serik Larsen. Isertitsivoq. Saamittaqalersimapput Aqissiarmiut. Suu. Siorna aamma peqataavoq. Aamma volleyballimi pikkorissorujussuuvoq. Smasherilaaqqilluni. Ukioq mannali Aqissiaq volleyballimi immikkoortoqarfia AVI. Pissartanngorniunnermi peqataannginnami takunngilarput. Siorna pissartanngorniunnerit Maniitsumi pimmata. Aamma takutitsilluaqattaartorujussuuvoq Salik Larsen. Søren Kreutzmann isertitseqqippoq, målmandi pattoraluarpaa. Taamaattorli iserpoq. Minutsit pingasuinnaapput unamminerup naammassinissaanut. Soorlu una mål 50 angunissaat ajornakusuulersoq. Kisianni isaatitsiffigineqarnertik taanna Aqissiarmiut mumereernermi iluarsiiffigivaat. Taanna muminnermi Akutaaneq Kreutzmannip pequtaqatigiitsiarnerani Akutaanerup eqqartorpaa muminnermi qasseriarfigitippamma 16-it. Ja. 16-eraarfigitinneq naammagisimaarnagu tamanna iluarsiissuteqarfigivaat. Maannamut aqqanileraaginnaqqapput. Tassa Andreas Lorentzen eqqartoraluarpaa, sinaatungai atorneqarnerusariaqartut. Ajornarnerpaaffiata nalaatinngorniaqattaarpaat maannakkut uku iligiit assersuisut uku anginerit avaqqukkuminaatsorujussuit Andreas Lorentzeniunngikkaanni. Arsaleriarlutik assersuisut talii eqquinnaqattaarpaat iligiit minutsit kingulliit isertitseriarniartarnerminni. Iluatsinngilluinnaqqissaarpaat. Emanuel Lennert assiilluarpoq. Assiilluaqattaarpoq Malik Reimer, minutsit kingulliit. Minutsi ataasiuinnarpoq, sekundit 45 taamaallaat amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Uani unamminermi arsarluarnerpaaq nalunaarutigineqariarpat. Oqaluttulerlugu malinnaanerput kipitikkallassavarput kisianni tassa assiliiviit malinnaanerat ingerlaannassaaq. Unammissussat tulliit sapiareersalernissaata tungaanut takutitsisoqartussaammat taanna isiginnaarneqarsinnaajumaarpoq. Tassa ukioq manna aamma unammersuarnerit alutornarsarniarlugit taamatut aaqqissuisoqarnikuuvoq. Unamminerit akornanni alukkisersuisoqartittarlugu. Inuuteq Silassen Dahl uani unamminermi kingulliulluni isertitsisuuvoq. Arfinilissaa isertitsilluni. Taamaasilluni unammineq naammassivoq Aqissiaq 46-raartoq. Iligiit 28-raartut. Imminnut qujaffigereeriarpata uani unamminermi arsarluarnerpaaq toqqarneqassaaq, imaluunniit nalunaarutigineqassaaq. Utimmaa Kreutzmannioriaannaavoq. Qularnanngilaq måli 19-inik ajugaanertik Aqissiarmiut naammagisimaassavaat. Suu, taavalu aamma unammiartornermi peqataasut tamarmik isersimaneq taamaasillutik aamma misiginissaannut periarfissinneqarlutik. Arsarluarnerpaaq. Akutaaneq Kreutzmann, uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Aamma arsarluaqqigami taanna assersuilluarlunilu. Suu. Tassami ila arsarluarneq isertitsinerinnarmiinnginnami. Assersuinermiittorujussuaq aamma tunniussaa kusanaqisoq aamma isertitsinermi kinguneqartoq. Taanna takoreeratsigu taamaasilluta maanngaanniit napigeerallalaassaagut, taava tassa maanna piareersartoqariarpat takutitsisoqassaaq. Taakku naammassippata arnat unamminerat GSS Nuumminngaanneersoq aamma K-33 Qaqortuminngaanneersoq unammissapput, maanngaanniit napigeerallalaarpugut. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland.